So, da ni'n parhau bore yma efo'r gyfres da ni'n neud tymor yma yn edrych ar llythyr Paul at y Philipiaid. Da ni wedi cyrraedd rhyw hanner ffordd trwy pennod 2, so mae'r darlleniad bore yma yw Philipiaid 2 adnod 12 i 18, a dylen nhw fod ar y sgrin i chi. Felly, ffrindiau annwyl, fel roeddech chi'n ifedd pan oeddwn i acw gyda chi, mae'n bwysicach fyth eich bod chi'n ifedd pan dwi'n absennol. Gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi, yn creu'r awydd yno chi, ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Gwnewch bopeth heb gwyno a heb ffrio, mwyn i chi dyfu fel plant i Dduw, yn byw bywydau glân a di-fai, yng nghanol cymdeithas o bobl droedig ac ystyfnig. Byddwch fel sêr yn disgleirio yn yr awyr, wrth i chi rannu'r neges am y bywyd newydd gydag eraill. Wedyn, pan ddaw y Meseia yn ôl, byddai'n gallu bod yn falch ohonoch chi. Byddai'n gwybod na fi oedd yr holl redeg a'r gwaith caled yn wastraff amser. Mae'n bosib iawn y byddai'n marw fel Merthyr am gwaed i'n cael ei dywall fel diod offrwm ar aberth y gwasanaeth pyddlon dych chi'n ei gyflwyno i Dduw. Os mai dyna sydd i ddigwydd, dwi'n hapus am rannu fy llawenydd gyda chi. A dylech chithau hefyd fod yn hapus i mi gael rhannu eich llawenydd chi. Wel, fel o'n i'n dweud, da ni'n ailafel bore yma yn y gyfres yma yn mynd trwy llythyr Paul at y Philipiaid. A tro diwetha o'n i'n edrych ar Philipiaid, oedd Hannah yn pregethu, a nath i bregethu ar y darn cyfoethog yna sy'n dod jyst cyn y darn sy'n gyda ni heddiw, sy'n sôn am fawredd a gostyneiddrwydd Iesu Grist. Y darn yna sy'n sôn am y wyrth mewn ffordd fod Duw, bod e'n dduw mawr ac yn frenin anhygoel, bod e wedi bod yn fodlon dod mewn i'r byd fel dyn i'n gwasanaethu ni. Y gwyrth yr ymgnawdoliad mewn ffordd. Y foment yna, pan oedd holl bwerau'r byd, y pwerau crefyddol, y pwerau gwleidyddol, a ni'n gwybod digon amdanyn nhw dyddiau yma, oedden nhw'n meddwl, reit, da ni'n gallu rhoi stop ar y chwyldro Iesu yma wrth groes hoelio fe ar y groes. Ond mewn gwirionedd, dyna oedd y fuddugoliaeth mwyaf. Dyna nath danio y chwyldro, nid dod â'r chwyldro i ben. Ac oherwydd marwolaeth Iesu a'i atgyfodiad mae Philipiaid 2 adnod 9 yn dweud, felly dyma Duw y Tad, yn ei ddyrchafu i'r safle uchaf a rhoi'r enw pwysica un iddo. So dyna oedd y darn wnaethon ni edrych arno tro diwetha pan oedd Hannah yn siarad. Y darn yma sydd jyst yn cyflwyno Iesu yn ei fawredd, ond hefyd yn ei ostyneidrwydd, yn cyhoeddi bod Iesu wedi ennill y fuddugoliaeth trwy ei ostyneidrwydd a'i farwolaeth ar y groes. So mae'r darn sydd gyda ni heddiw yn digwydd yng ngoleuni be oedd Paul yn dweud yn yr adnodau blaenorol. Mae e'n mynd mlaen i drafod, wel, os ydyn ni wedi gweld Iesu am bwy yw sut felly y dylen ni fyw yng ngoleuni y gwirionedd yma? Achos y peth am yr efengyl Gristnogol yw, mae yn wirionedd i'w gredu ydy, ond mae hefyd yn wirionedd dyle yn newid ni. So, dyna sydd gan Paul i'r Philipiaid yn yr adnodau sydd gyda ni heddiw, a dyma da ni'n mynd i edrych arno fe. So mae Paul yn dechrau gyda galwad i'r Philipiaid gymryd cyfrifoldeb dros eu sefyllfa nhw. A cyn i ni fynd yn bellach, dwi eisiau aros ar y pwynt yna. Pwynt ynglŷn â cymryd cyfrifoldeb dros yn bywydau ni. Nawr, ni'n byw mewn oes, yn dydyn, lle mae
llawer o bobl yn amharod, ddim eisiau cymryd cyfrifoldeb dros eu sefyllfa nhw. Mae pobl yn gynyddol yn chwilio i symud cyfrifoldeb, neu rhoid y bai ar rywun neu rhywbeth arall. Boed hwnna'n beio y llywodraeth, yr economi, yr eglwys weithiau, y cyflogwr, pobl yn beio meddygon, rhai yn beio gweinidogion, rhieni, teulu. Mae pobl yn aml yn trio symud bai ar bethau a pobl eraill. Felly bod chi'n cofio blynyddoedd yn ôl pan oedd Tom, ydych chi'n cofio Tom yn rhannu ei dystiolaeth. Ac cyn bod Tom yn dod yn Gristion, oedd e'n delio gyda alcoholiaeth. A rhan o dystiolaeth Tom oedd tynnu coes bod oedd o'n rhoi y bai ar bawb yn arbennig Margaret Thatcher. Ond ddaeth ei weld bod rhaid fe gymryd cyfrifoldeb dros ei sefyllfa a rhoid i fywyd i Iesu. Oedd e ddim yn gallu beio Margaret Thatcher am byth. Ond da ni'n byw mewn rhyw oes fel yna, lle da ni'n chwilio i symud bai i bethau ac i bobl eraill. Nawr wrth gwrs, mae rhaid ni fod yn sensitif fan hyn, achos mae rhai pobl mewn sefyllfa lle mae pethau allan o'i rheolaeth nhw. Hynny yw, mae pobl falle sy'n heb freintiau, pobl sy'n falle yn delio gyda tlodi ac yn y blaen. Does ganddyn nhw ddim y rhyddid i wneud y penderfyniadau bydden nhw'n dymuno gwneud weithiau oherwydd lle mae cymdeithas wedi i gyrru nhw. Ond fel egwyddor cyffredinol, mae'n bwysig i ni wneud y pwynt fod ni gyd yn gyfrifol dros benderfyniadau bywyd. Ac wrth gwrs bod yna ffactorau gwahanol yn dylanwadu ar fywydau pawb a bod ni'n sensitif i hynny, yn y diwedd mae pawb yn rhydd i wneud penderfyniadau. A dyna sydd gyda Paul fan hyn. Mae'n rhoi siars, mae'n rhoi her i'r Philipiaid i gymryd cyfrifoldeb dros sut maen nhw'n byw bywyd yng ngoleuni i ffydd nhw yn Iesu. A'r ffordd mae Paul yn fframio'r peth yw bod e'n siarad am weithio ar eich iechyd ysbrydol. Neu fel mae'r hen gyfieithiad yn dweud, gweithiwch allan eich iechawdwriaeth. Yn Saesneg, to work out your salvation. Nawr mae'n bwysig sylwi be mae Paul ddim yn dweud fan hyn. Dyw Paul ddim yn dweud fod rhaid i chi weithio am eich iechawdwriaeth. Hynny yw, da ni ddim yn ffeindio heddwch, neu da ni ddim yn dod yn iawn efo Duw drwy wneud yn siŵr bod ni wedi bod i'r capel digon o weithiau, tybod. Neu da ni ddim yn dod yn iawn efo Duw drwy, dwi'n wedi rhegi gormod o weithiau heddiw, felly tybod, dwi wedi pasio'r... Nid gweithio am ein iechawdwriaeth. I ni, mae iechawdwriaeth yn rhodd sy'n cael ei roed i ni am ddim, oherwydd be mae Iesu wedi gwneud ar y croes. Allwn ni ddim gwneud dim byd i ennill yn iechawdwriaeth. Be mae Paul yn siarad fan hyn ydy sut da ni'n byw yng ngoleuni yn iechawdwriaeth. Sut da ni wedyn yn gweithio fe allan mewn bywyd bob dydd. Iechyd, dwi'n licio mewn ffordd sut mae Bible.net wedi cyfieithu iechawdwriaeth yn y cyd-destun yma, sef bod angen ni weithio ar yn iechyd ysbrydol. Ag ffordd arall o ddeall iechawdwriaeth yw fod Iesu wedi rhoi rhyddid i ni. Okay? Mae wedi rhoi rhyddid i ni. A'r peth am rhyddid yw, it can go either way, ynddo fe? Da ni'n gallu defnyddio rhyddid ar daioni, neu da ni'n gallu defnyddio rhyddid fel pen rhyddid a wneud smonach o bethau. Mae cael yn achub gan Iesu yn rhyddhau ni. Mae e'n rhyddhau ni o euogrwydd, mae e'n rhyddhau ni o gaethiwed, mae'n rhyddhau ni o ofn, mae hyd yn oed yn rhyddhau ni o ofn marwolaeth. Mae Iesu'n rhyddhau ni i adnabod Duw, i garu eraill, i fod yn bobl heddwch, fel sydd wedi cael ei weddio bore yma. Ond, y peth am rhyddid yw bod e'n dod efo cyfrifoldeb.
Dwedodd y meddyliwr a'r awdur George Bernard Shaw, liberty means responsibility. Gyda rhyddid y daw cyfrifoldeb. A dyna i ryw raddau pan bod lot o bobl yn ofn rhyddid. Dyn nhw ddim yn trystio eu hunain. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n mynd i wneud efo'r rhyddid. A dyna fel o'n i'n dweud sut mae rhyddid weithiau'n cael ei gam-ddefnyddio. Dyw e ddim yn synwyr po lot o students yn mynd off y rails. Achos dyna pryd maen nhw'n cael rhyddid. Am y tro cyntaf mae Siôn yn chwerthin fyna. Gyda rhyddid, mae cyfrifoldeb yn dod. A'r mwyaf o ryddid mae rhywun yn cael, y mwyaf o gyfrifoldeb sydd gyda chi. Ac os ydym ni felly'n credu fod ni fel Cristnogion yn bobl rhydd, yn bobl sy'n byw bywyd o ryddid yn Iesu, yna dylen ni wrth gwrs fod yn bobl sy'n cael ei nodweddu gan yn bod ni yn llawen oherwydd yn ffydd. Ond dylen ni hefyd fod yn bobl serious, tyfod? Dylen ni fod yn bobl sy'n cymryd pethau o ddifri. Dylen ni fod yn bobl, o ddefnyddio gair hyn ffasiwn, dylen ni fod yn bobl sylweddol. Oherwydd y rhyddid mae Iesu di roi ni, dylen ni fod yn bobl sy'n cymryd pethau yn serious. Dylen ni fod yn bobl sydd yn cymryd cyfrifoldeb dros yn bywyd a'r sefyllfaoedd da ni'n ffindo'n hunan ynddo fe. Gweithio allan ein rhyddid. Mae'n wahanol i weithio dros ein rhyddid. Iesu sydd wedi rhoi rhyddid i ni. Ond da ni yn cael yn galw i weithio fe allan. Wel, be mae hwnna'n golygu? I weithio allan yn iachawdwriaeth. Gweithio allan yn rhyddid. Wel, meddyliwch am y peth fel, dychmygwch nawr bod chi'n cael cerdyn aelodaeth i'r National Trust. Falle yn anreg Nadolig, dwedwch chi. Hwna'n swish, di? Hwna'n anreg neis i gael. Oes unrhyw un fan hyn yn aelod o'r National Trust? Lot, yna ni. Da chi'n bobl barchus iawn os gael ei ddeud. So, dwedwch na bod chi, a for illustration purposes, mae'n bwysig mae wedi cael hwn fel anreg ydych chi. Okay, da chi wedi cael cerdyn National Trust fel anreg Nadolig, dwedwch. Ac, ond y pwynt yw, mae gyda chi wedyn, dim yws jyst cael yn anreg, cadw fan y dror a dim wneud yn byd efo fo wedyn. Mae gyda chi flwyddyn wedyn yn does, i weithio allan. Le mae hwn yn gallu mynd â chi? Pa ddrysau mae e'n agor? Pa ystadau ysblenydd da chi'n gallu ymweld â fe? Pa plastau, pa cyn slaveholders da chi'n gallu mynd i weld? Pa dreithau da chi'n gallu mynd i fwynhau da ni'r bobl gyffredin ddim yn cael mynd iddyn nhw? Mae gennych chi flwyddyn i weithio allan be mae perthyn i'r National Trust yn ei olygu. Neu, meddwl am illustration arall. Ni'n cofio rai blynyddoedd yn ôl, spel yn ôl nawr, oedd rhyw initiative gyda Llywodraeth Cymru dri a cael pobl yn fwy ffit. Ac o'ch chi'n gallu ymuno gyda gym am hanner pris am flwyddyn. So, mena fi, seinio lan, tywod. So, seinio ni fyny am flwyddyn am hanner pris. Eithon ni'r induction, a dwi'n meddwl eithon ni unwaith arall, a dyna ni. Ond oedd rhaid i gario ymlaen, wrth gwrs. Oedden ni'n aelod am y flwyddyn, da? Ond oedden ni ddim wedi gweithio allan yn llythrenol. Oedden ni ddim wedi gwneud unrhyw workout. Oedden ni ddim wedi gweithio allan beth oedd e wir i fod yn aelod o'r gym. A rhywbeth fel hyn mae Paul yn siarad amdano fan hyn. Yn y bit oedd Hannah'n edrych arno, pythefnos yn ôl, mae'r gwirionedd yna bod chi yn bobl newydd oherwydd be mae Iesu wedi wneud ar y groes. Iesu sydd wedi prynu'r rhyddid i ni. Mae e'n rodd. Ond eto mae yna gyfrifoldeb arno ni weithio fe allan yn does. Gweithio allan sut da ni nawr yn byw yn bywyd, yng ngoleuni y gwirionedd yma ynglyn â Iesu. Mae ynglyn â ffeindio galwad Duw i ni mewn bywyd ar ôl i ni ddod
i ffydd. A bydd yr alwad yna yn wahanol i bawb. Chi'n meddwl am be wedodd Paul yn rhywle arall wrth yr Effesiaid. Mae'n sôn am roddion. Dyma'i roddion. Mae wedi penodi rhai i fod yn gynrychiolwyr personol iddo, eraill i fod yn broffwydi, eraill yn rhai sy'n rhannu'r newyddion da, ac eraill yn fugeiliaid ac athrawon. So mae sôn fyna am roddion. Mewn llefydd eraill mae sôn am beth yw'r llall nawr? Dim roddion. Yr Corinthiaid hefyd. Ac yn heili'r ffydd, da ni'n gallu gweithio allan beth yw'n galwad ni. Sut da ni'n gallu gweithio allan yn iechawdwriaeth. A sy'n fformula i wneud hyn? Da ni gyd angen gweithio fe allan yn hunain mewn cymuned gyda'n gilydd. Does dim un ffordd o wneud e. Mae'n mynd i edrych bach yn wahanol i bawb, achos bod Duw yn rhoi galwad unigryw ar fywyd pob Cristion. Ond da ni'n gallu annog yn gilydd ynddo fe. Nawr, nid ar chwarae bach ac yn ysgafn i ni fod gweithio allan yn rhyddid a'n iechawdwriaeth. Os mae Paul yn sôn wrth y Philipiaid fan hyn, bod ni fod wneud e gyda parch a defosiwn. Yn Saesneg, with fear and trembling. So dwi ddim yn rhywbeth fel ffwrdd â hi. Mae'n rhywbeth da ni fod cymryd yn serious. A mae hwn yn rhywbeth dwi eisiau aros arno fe am funud, sef pa mor serious, pa mor bwysig ydy'r busnes yma o weithio allan yn iechawdwriaeth, a edrych sut da ni fel Cristnogion yn byw yn bywyd yng ngoleuni ffydd. Nawr wedodd yn y llyfr ar y Philipiaid, mae Nicky Gumbel wedi sgwennu, sef y llyfr ni basically'n ripio off i wneud y cyfres yma pregetha, by the way. A mae Nicky Gumbel yn dweud yn y llyfr, yr statement heriol iawn yma, "It is possible to have a saved soul, but a wasted life." Mae'n heriol yn dydy. Mae'n bosib bod ni wedi gweld Iesu am bwy yw e. A wedyn bod ni jyst yn byw a wasted life, bod ni ddim yn byw bywyd yng ngoleuni y gwirionedd da ni'n dweud bod ni yn credu. It's possible to have a saved soul and a wasted life. A mae hwn yn her real sy'n canu cloch i fi yn bersonol. Dwi wastad wedi credu mewn Duw. Dwi ddim yn cofio amser pan o'n i ddim yn credu mewn Duw. Ac ers oedran ifanc iawn, really, dwi wedi credu ac ymateb i gariad Iesu. Dwi wedi deall bod fi'n bechadur, oedd angen dweud sori a derbyn y maddeuant oedd Iesu wedi roi i fi. Dwi wedi credu, ers mod i'n ifanc, dwi wedi derbyn y rhodd ffydd ers bod fi yn ifanc. Ond eto, wrth edrych nôl ar fy mywyd, ddim bod fi'n arbennig o hen nawr, ond dwi digon hen i allu edrych yn nôl ar fy mywyd. Mae yna gyfnodau lle dwi heb fod yn byw bywyd mewn rhythm gyda'r Iesu dwi'n dweud mod i'n credu ynddo fe. A mae hyn yn wir am gyfnod diweddar yn fy mywyd. Fel ych chi'n gwybod, eis i yn sâl yn ddiweddar, geis i burn-out. Ac un o'r pethau tu ôl hynna oedd mod i'n byw bywyd, oedd allan o rhythm gyda heddwch Iesu. Ddim yn golygu bod fi'n llai saf, ond oedd e'n golygu bod fi ddim yn gweithio allan fy iechawdwriaeth yn y ffordd gorau posib. O'n i allan o rhythm efo Iesu. Nawr, byddwch chi'n falch o glywed bod o'n i ddim yn mynd off y rails. Does na ddim fel scandal mawr am eich gweinidog ar fi'n torri allan. Dwi'n berson rhy boring i hynny. Ond oedd na rhywbeth jyst ddim cweit yn iawn, chybod. Chybod fel pan mae yna fel dau offeryn yn chwarae, maen nhw fel slightly out of tune. Maen nhw kind of dal yn chwarae'r un gan, ond dwi ddim cweit mewn rhythm a tiwn efo'i gilydd. Nes i gael yn hun i'r lle yna am wahanol rhesymau.
A falle bod chi, stori pawb yn wahanol, falle bod chi'n gallu meddwl am gyfnod yn eich bywyd. Falle bod rhywun yn y lle yna nawr. Lle ydych chi yn credu yn Iesu? Ydych chi'n gwybod bod chi'n saff yn ei gariad e? Ond falle bod eich bywyd chi falle ddim cweit mewn rhythm, gyda'r rhythm mae Iesu isio ar gyfer eich bywyd chi. Falle bod yna rhywun with a saved soul but living a wasted life. Nhw'n geiriau pwerus gan Nicky Gumbel, dydy? Geiriau sy'n ymddangos yn harsh falle. Ond mae'n rhywbeth dyle pob Cristion wylio rhagddo fe, dydy? Bod ni'n cymryd cariad a gras Duw mor ganiataol, nes bod ni'n meddwl bod ni wedyn yn gallu byw bywyd sydd bynnag ffordd da ni isio. Di Duw ddim jyst wedi'n achub ni gael tocyn yr nefoedd. Mae e wedi'n achub ni mwyn i ni gael byw bywyd mewn rhythm gyda fe heddiw. Mae e wedi'n achub ni mwyn i ni fyw bywyd a hwnnw yn fywyd ar ei orau. Mae wedi'n achub ni i fwynhau'r rhyddid o fyw yn ôl rhythm i deyrnas e. Nawr, mae yna gydbwysedd da yn geiriau Paul yn yr adnodau yma am weithio ar eich iechyd ysbrydol. A mae yna paradox yma, achos fel oedd un o'r caneuon o'n i'n canu bore yma'n dweud Crist ynom ni. A gwaith Duw sydd yno ni, ond eto mae cyfrifoldeb arno ni stepio mewn i hynna hefyd. A'r ffordd fyddai mewn amdano fe, dwi'n licio mynd ar y beic fel ydych chi'n dychmygu, chybod. A mae yna fel 2 pedal ar y beic yn does. Allwch chi feddwl am y bywyd Cristnogol fel yna. Mae Duw ar waith yn y bywyd ni, ond wedyn da ni hefyd yn partneri efo hwnna. A chybod, dychmygwch chi reidio beic gyda jyst 1 pedal. So fe ddim cweit yn gweithio yna. A dyna sut mae rhythm bywyd y Cristion. Duw ar waith yno ni, a ni yn ymateb iddo fe yn bywyd. I waith ond yn cyfrifoldeb ni hefyd. A wedyn mae Paul yn dweud rhywbeth am y cyd-destun sydd angen y Cristnogion weithio allan i bywyd ysbrydol ynddo fe. A mae'n disgrifio y gymdeithas yn nhw'n ffeindio eu hunain ynddo fe fel diwylliant a byd a gymdeithas troedig ac ystyfnig. Nawr, mae llawer o Gristnogion dyddiau yma wrth i'r eglwys falle cochi i le canolog yn y gymdeithas Gymraeg. Mae lot o Gristnogion yn neu ffys ynglyn â'n hawliau ni mewn cymdeithas, a honno yn gymdeithas droedig ac ystyfnig. Ond mae Nicky Gumbel yn y llyfr yn gwneud y pwynt, dydy'r Beibl ddim yn sôn lot am cyfrifoldeb cymdeithas i ni, fel Cristnogion, mae e'n sôn lot am gyfrifoldeb y Cristion i gymdeithas. A dwi'n meddwl bod hwnna yn challenging iawn i Gristnogion heddiw. Wrth i Gristnogion falle deimlo bod nhw'n cochi i lle mewn cymdeithas a codi sgrech ynglyn â'n hawliau, a'n lle ni ac yn y blaen. Wel, yn lle ni ydy gwasanaethu cymdeithas. Yn lle ni ydy chwilio sut y gallwn ni ddangos cariad Iesu yn real mewn cymdeithas, hyd yn oed pan mae cymdeithas falle weithiau'n ymddangos fel bod e'n troi yn erbyn rhai o werthoedd teyrnos Dduw. Hyd yn oed os ydyn ni'n ffeindio'n hunan yng nghanol cymdeithas sydd ddim yn credu mewn Duw. Hyd yn oed os yw'r gymdeithas yna, fel mae Paul yn dweud, yn droedig ag ystyfnig, da ni dal yn cael yn galw i fod yn bobl sy'n cael yn nodweddu gan gariad. Da ni dal yn cael yn galw i fod yn bobl sy'n cael ei nodweddu gan ras. Nid i fod yn bobl sy'n cael ei nodweddu fel pobl sydd yn erbyn pethau trwy'r amser. Nid cael ei nodweddu fel killjoys. Mae'n debyg bod y gair troedig mae Paul yn defnyddio fan hyn i ddisgrifio cymdeithas Philippi ar y pryd. Mae'n rhan tarddiad yw ar gair Saesneg crooked.
Hynny yw, nid rhywbeth sydd yn hollol fel gochedig, ond rhywbeth sydd falle yn ddefnyddiol a wedi mynd allan o siap. Meddyliwch am y peth fel tent peg. Da ni gyd yn dydan wedi gwersylla rhywbryd, rhai fwy na'i gilydd. A chybod pan ydych chi'n cael fel tent peg sydd jyst wedi plygu. Does dim byd gwaith na fel tent peg wedi plygu nag oes. Yr holl bethau drwg yn y byd yma, tent peg wedi plygu ydy'r, un o'r pethau gweitha, dwi'n siŵr. Ac ydych chi jyst eisiau taflu fe, ond actually na, ydych chi yn gallu nocio, faint mae tent peg wedi plygu a mynd yn mangl, ydych chi'n gallu nocio fo'n ôl yn iawn, ydych. A mae'n debyg mai dyna ydy'r gair troedig, crwcyd yma fan hyn. Rhywbeth sydd wedi mynd allan o siap, ond a'i drin yn iawn bod e'n gallu dod nôl i sut oedd e fod yn wreiddiol. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd dda iawn i feddwl am gymdeithas o'n cwmpas ni heddiw. Achos fel Cristnogion, da ni'n awyr iawn fod gwerthoedd cymdeithas yn eitha gwahanol i werthoedd Cristnogol mewn sawl lle. Mae rhywun yn gallu deall be mae Paul yn dweud wrth fod y cymdeithas o gwmpas ni yn droedig. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn dehongli hwnna fel rhywbeth, mae'r byd o gwmpas ni, da ni'n eisiau dim byd i wneud gyda fe. Na, be mae'n golygu yw, mae'n gymdeithas sydd angen cariad. Mae'n gymdeithas sydd angen tystiolaeth Cristnogol i garu pobl lle maen nhw a dangos ffordd well i bobl i fyw. Gymdeithas sy'n gallu cael ei achub mewn geiriau eraill. Wedyn mae Paul, o'n i jyst eisiau sôn wrth basio am geiriau Jeremia i bobl dduw pan oedden nhw wedi ffeindio eu hunain hefyd mewn cymdeithas oedd yn wahanol iawn. Jeremia 29, mae'n dweud, gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas ble dwi wedi mynd â chi'n gaeth. A mae hwnna'n bwysig yn dydy. Wrth i ni weithio allan yn iachawdwriaeth mewn byd a mewn cymdeithas i fel bod yn erbyn gwerthoedd teyrnas Iesu. I ni beidio meddwl bod ni mewn rhyfel gyda cymdeithas yn cwmpas ni. Ond ydych ni gael posture o weithio dros heddwch a llwyddiant cymdeithas sydd o'n cwmpas ni. Yn y pwynt ola bore yma, mae Paul yn sôn bod ni fod byw allan yn ffydd o fewn cymuned yr eglwys hefyd. Bod yn rhywbeth da ni fod wneud gyda'n gilydd. Mae Paul yn cyffwrdd fan hyn, mae'n gobeithio bod wrth iddo fe fyw allan i ffydd, bod e'n ysbrydoliaeth ac yn llawenydd iddyn nhw y Philipiaid, a bod y ffaith mae nhw yn byw allan i ffydd yn llawenydd iddo fe. A mae e'n defnyddio dau metafor i ddisgrifio fe. Mae e'n sôn am y metafor rhedeg y ras yma, fel athletwr. Mae e'n sôn hefyd am metafor o gwaed yn cael ei dywallt fel diod offrwm. So fel dau metafor sy'n golygu ymdrech, dau metafor sy'n golygu aberth. So ddim ar chwarae bach i ni wneud hyn. So jyst eisiau gorffen fel hyn. Dod nôl at y cwestiwn gwreiddiol. Yng ngoleuni y gwirionedd bod Iesu wedi'n caru ni, bod Iesu wedi'n prynu ni, sut dyn ni felly fod i fyw? So jyst i ddechrau, mae'n bwysig bod ni ddim yn rhoi'r gert o flaen y ceffyl. Mae'n amhosib byw y bywyd Cristnogol heb y gyntaf cyflwyno'ch hunan i Iesu Grist. Chybod, fel y gart o flaen y ceffyl cyn roed Crist yn cyfrwy y ceffyl. Allwn ni ddim, os da ni'n mynd i trio byw y bywyd Cristnogol, heb yn gyntaf i ni gael yn llorio gan holl gariad Crist i ni, byddwn ni'n methu achos byddwn ni'n trio wneud yn nerth ni yn hunain. Ond ar ôl i ni weld Iesu yn bwy yw ar ôl ni gredu yn Iesu, da ni yn cael ein galw i weithio ar yn iechyd ysbrydol. A fel ni'n dweud, mae hwn mynd i edrych yn wahanol i bawb. Does na ddim un fformula ynglyn â sut allwn ni weithio allan
yn bywyd Cristnogol. Ond dwi eisiau rhannu orffen am un llyfr sydd wedi bod yn help mawr i fi dros yr haf, sef hwn, The Ruthless Elimination of Hurry, gan John Mark Comer. Oes unrhyw un arall wedi darllen hwn? Chydig o fans yma. Nawr, basically, thesis y llyfr yma yw, mae nid seciwlariaeth, nid anffyddiaeth, nid culture wars ac yn y blaen, ydy prif rwystyr i bobl profi Duw a bywyd ysbrydol heddiw. Ond y prif elyn yw prysurdeb. Bod ni'n byw mewn byd sy'n mor brysur a mor swnched fod pobl ddim yn gallu ffeindio'r heddwch a'r tawelwch yna sydd angen i gyfarfod Duw. A bod hwnna wir am bawb, ond bod y hefyd yn gallu bod yn wir amdano ni fel Cristnogion. A dwi wedi dod i weld, dwi'n meddwl dros y misoedd diwetha, oedd a mae'n parhau i ryw raddau fod yn wir amdana i. Bod fi yn professional Christian, dwi'n weinidog, dwi'n cael yr halu i ddod i'r capel. Ond hyd yn oed bod fi yn Gristion ys bod fi'n ifanc a bod fi'n gweithio ar eglwys, o'n i yn fwy o was i brysurdeb nag i Grist, os dwi'n hollol onest. A mae'r llyfr yma wedi helpu fi weld hynna. Felly i fi, fel dwi'n dweud, mae pawb yn wahanol, ond i fi, un o'r ffyrdd dwi ar hyn o bryd a gobeithio'r dyfodol yn gweithio allan fy iechawdwriaeth ydy sut mae wynio fy hun off prysurdeb y byd a dysgu byw bywyd fwy mewn rhythm sut mae Iesu wedi creu ni i fyw bywyd i ddechrau. So i fi, dwi'n gobeithio, a gewch chi dal fi'n atebol dros y misoedd nesaf i weld os ydy hwn yn wir, i fi, mae'n golygu falle gwneud llai, ond gwneud yr hyn dwi yn gwneud yn well. So i beidio mesur llwyddiant yn ôl faint o bethau da ni'n gwneud, ond actually wrth i ansawdd nhw. Cael sgyrsiau arafach ond dyfnach. Llai o sŵn a mwy o wrando. Ac i bregethwr, mae hwnna'n angen disgybleth i hynna. Llai o sgrolio hwn a mwy o ddarllen llyfrau. Llai o edrych ar screens a mwy o edrych ar natur. Tyfod, i fi, mae hwnna jyst yn un lle dwi'n meddwl dwi angen gweithio allan fy iechawdwriaeth. Mwyn i fi diwnio mewn fwy i rhythm yr Iesu sydd wedi ngharu am hynny i fywyd gwell na mae'r byd yma yn gallu gynnig. Mae'n mynd i edrych yn wahanol i bawb. Mae Paul yn annog i'r Philipiaid i weithio allan i iechawdwriaeth. A dyna yw'n anogaeth yng ngweddi i bob un ohono ni. Yw i bob un ohono ni weld sut y gallwn ni weithio allan yn iechawdwriaeth a byw bywyd yng ngoleuni y Crist sydd wedi'n prynu ni. Ga i'ch gwahodd chi godi ar eich traed? A na i weddio drosto ni cyn bod y band yn dod nôl fyny. O Dduw Dad, dwi yn diolch i ti bod ti yn Dduw mawr a pwerus wedi gweld ni yn ein llanast yn y byd yma wedi dod mewn i'r byd fel person yn Iesu Grist. A da ni'n diolch fod gostyneiddrwydd Iesu Grist wedi arwen yn y diwedd i'r groes. A bod ti wedi cymryd yn holl feiau ni, wedi cymryd yn holl ofidiau ni, wedi cymryd holl dywyllwch y byd yma arno ti dy hun, a wedi delio gyda fe unwaith ac am byth. O'r fath gariad ydy hynny. O'r fath gariad bod ti, y Duw perffaith, wedi cymryd holl dywyllwch a drygion'r byd arno ti dy hun. Ond da ni'n diolch bod hwnna'n golygu fod heddwch yn bosib, fod rhyddid yn bosib. Felly o Dduw Dad, helpa ni fel pobl ffydd i dderbyn rhodd yr Ysbryd Glân ac i ti ddangos i ni sut y gallwn ni weithio allan yn iechawdwriaeth. Sut y gallwn ni weithio allan y rhyddid yma ti wedi rhoi i ni. Maddau ni am gamddefnyddio rhyddid a dal byw yn ôl rhythm prysurdeb
bywyd y byd. Maddau i ni o Dduw Dad am fynd am y pleserau tymor byr, beth bynnag yw rheina i bob un ohono ni. A helpa ni yn hytrach i fuddsoddi yn y pethau wyt ti eisiau rhoi bywyd i ni trwyddyn nhw. Helpa ni fod yn bobl sydd falle yn gwneud llai, ond yn well. A helpa ni fel eglwys i ystyried be mae hwnna'n golygu. Helpa ni ffeindio amser i gael sgyrsiau dwfn yn hytrach na sgyrsiau arwynebol. Helpa ni siarad llai a gwrando mwy. Helpa ni beidio bod yn gaeth a bod yn a colli amser gwerthfawr yn sgrolio ar yn ffôns tra bod prydferthwch dy greadigaeth di yna yn cynnig gymaint mwy. Helpa ni i diwnio allan o brysurdeb y byd a tiwnio mewn i heddwch dy deyrnas di. Ac wrth i ni, fel pobl ffydd wneud hyn, helpa'r byd troedig ac ystyfnig o'n cwmpas ni weld fod yna rhywbeth gwerthfawr i gael o berthyn